Nā, ahakoa kei Waitangi nei te tini o te iwi Māori i tēnei wā, kei te rere tonu ngā whakaaro mātāmua ki a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi, e takoto ake nei ki tōna marae i Te Tai Rāwhiti. Nō te rā tonu nei i tīmata ai ngā kaupapa mō Waitangi i te tau 2025, engari kāore a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi i tawhiti ake i ngā whakaaro. Kei te whare rūnanga nei i Waitangi a Hārata Brown, otirā kei tēnei papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi, ā, taku tuahine a Hārata e whanga mai ana. Hārata, kei a koe te wā. Scotty, tika tonu ō kōrero. Mai te Tai Rāwhiti ki te Tai Tokerau nei ki ngā tai o Pikopikoiwhiti kei waho rā. E rere ana ngā kupu whakamiha o ngā rangatira o te motu kei konei mō te kāhui rangatira ā-motu arā te Iwi Leaders Forum. Ko rātou ērā e tuku nei ngā kupu whakamiha ki te taonga o mate kei tawhiti engari tika ana kahore i tawhiti ngā whakaaro mōna. Ko ngā puna roimata e tangi mapu nei mai tawhiti. Ko tā Hīona Herewini kei te whakakanohi ki a mātou i roto i a Tūranga. Ka kī mai ki au, Haramai i runga i te karanga i tukuna mai e te raro. Kei konei ētahi o mātou, ētahi atu o mātou kei te noho tonu ki te whakarite i tō tātou marae a Te Poho Rāwiri, tētahi wāhanga o Te Tairāwhiti me kī. Nā reira, haramai mātou ki te whakakonohi i ngā kaupapa i konei i Waitangi. Ko māua ko Kahurangi Iritana kua noho nei ki runga i te poari o te Māori Education Trust mō ngā tau neke atu i te 10 tau. He tino pouri te ngākau i tēnei wā o Te Tairāwhiti, o Ngāti Kahungunu otirā te motu. Kua riro mā Te Rarawa Kaiwhare te kāhui rangatira ā-iwi e whakahaere. Ko ngā heamana o ngā iwi, i muri i a rātou, ko ngā CEO. Ko tana kaikōrero ā-kāmera te akonga tuatahi o te Kura Kaupapa Māori ki Te Rangiāniwaniwa, Kaitaia. I tērā tētahi wā i haere a Matua Pita Sharples ki te kite i a ia, nā te mea i mea te Karauna ki a ia, me mea e hiahia ana koe mō ētahi pūtea mō ngā kura kaupapa, me haere koe ki a Iritana. Nā reira, kāre pea te motu e mōhio ana, nā Whaea Iritana te puna tautoko o ngā kura kaupapa Māori i whakatū. Ā, rere ana ngā rau mahara o te tini ki te māreikura kua ngaro nei. I riro i a au te tūranga o te kaitiaki Māori, koia tētahi i tino tautoko i ngā mahi. Ka haramai ki te tautoko i ngā kaupapa katoa o te kōrero ki ngā kaimahi, ā, me tana ngākau nui, ā, ki ngā kaupapa Māori katoa, kia angitū ai te Māori i roto i ērā kaupapa. He hōtata ngā pirihimana katoa puta noa. Kia mau ki te aroha, kia mau ki te whakapono, kia mau ki te ture, koia tēnei ngā kupu o te whaea nei. Tae atu rā ki ngā wāhine ārahi iwi. Mō te iwi Māori. E kore rawa e wareware i a rātou te mārohirohi, kahurangi, iritana, Tāwhiwhirangi. Te kohanga. I a ia te wheno ki te akiaki, akiaki i te kāwanatanga kia, kia hōmai he, he pūtea, aha rānei, ngā rawa, ngā rawa, ngā rauemi, ngā mea katoa mō te kohanga reo. E pouri atu ana ka kore tae atu ki, ki waenganui i a Ngāti Porou ki te awhi i a rātou i tenei hingatanga o to tatou whaea a Iritana. Ko tera tētehi mea aroha ki a mātou o Ngāpuhi. Tūturu ko te kaupapa ko te mana motuhake a te Māori, ko te kotahitanga, otirā ko ngā kī taurangi o te Whakaputanga me te Tiriti o Waitangi hei wānanga, hei whakatinana mā te hunga nei. Hārata Brown, Te Karere.